I am ikanet iyon, no? Iyon. Tayatin na eka te pa eka kena. Eka akotana. Eka te pa eka ke. No tangati. Makatake upal ikamoi ate. Na? Makatake ikamoi ate. Eka ta nake ete malia pane. Pia tukate ikatu iktapa nake iklia pane. Eka hepi tamaya eka hepi te eka hepi uapaipa. Saate eka patatak. Pia at malia pa net uapaipa. Tai paipa at mailak. Ato ya. Pana taitantus taitati taitanane tuanta taitanane. Paita taitan ete ni tanke paipa at mailak. Paipa at mailak. Ya. Tai no no ekate tema atame mama ona tankia tui ona tankia eka ate pita uana eka ate pita uana ona tan faitan ate ukom eka motepe at uakia eka ate pe uakiale tema mo eka faivona tane na eka mo topa itu taka faivona tan tato eka yate eka ovan it tai at maliapa it at maliapa ato uakiale oh amen oh no atema taka eto liapa Uranda it ata kutapak tia tanga. Epa ekau tia tangan. Taima meta paida kotuat. Pia tukum meta kan kotuat. Taite eka leva tia ata tamayani. Eka tana lang leva. Pia tukum eka na lang leva. Kot tana pana an mayatan. Time ikita liapa. Ya. No alamente atuat. Alatang ikan tuat. Timente tang ikan. Time anamente tang alakan tuat. Ikan tuat. Ikakan e fuala tute. Alakan tuat ikaliapa no. Oh, yo papa. Pia tuka alakan tuat. Tama mai. Ikate tuate ikaliapa. Kot at may animat. Kot an malaka. Everybody ikamutatun ikalaita buata. Tamaya. Tama ikakana lang liva. Ikatamaya. Pia tukum ikana lang liva. Ikalaita tamaya. Ay ikaya laita ne. Yata pagamenta tuat at. Papa. Time of Facebook mente kan iata daktuat. Alla pale ekliva ti aten.
Patanala maak tona ma eka tana ma kev atamatak. Eka yara pa eka tana atakea ma atamatak. Ya. Eka tana ma atamatak ma liafa. Eka light net opa yara te a. Tana eka ta lang liafa. Te tana maka vata tuna. Hai eka te maka eka vatun. Eka kiafa ua makia. Yara yaap mai. Yara roep mijn naam. Yara tatin mijn naam. Ik heb patat. Ik heb patie aan de mensen. Ik heb pat makia. Ja. Tai pat. Het is daar mij lief van. Daarom ik pat makia. Ik praat mijn hart. Ja, de tak. Ja. Ja, de nieuwe tak. Ik heb per tak mijn lief. Daarom ik hoop pas, ik lijkt ja wat moeten doen. Ja, wanneer ik moet doen, ja, tin mij. Ik dan ja, tin. Ja, tin mij wat ik moet doen. Daarom kom ik het dood. De meente dan ik aan dood. Ik had het dood, ja, het aan mij. Ja, maar dat ik moet nog het doen kan niet. Ik heb alleen geleefd te aten dan mijn jaren. Oh, papa. Daarom is het wat moet er aan kan op papa. Ja, het is mij alles wat ik moet doen. Ja, het is mij alles. Daarom, wanneer ik het dank mijn tata, klom dangen, dan ik een pita jelle per te aten. Niemand aan me klaarmaken. Niemand. Ik weer alle tanden me klaarmaken, waar ik klaarmaak. Alle tanden in het fatale tupa tamamai. Alle tanden. Paiba atay lak. Paiba langa kamaliapa. O ikalapa. Tamam. Mente te mai. Maar mente te mai panay ika it. Ala te mai teem kampas. Ala te mai muna paja iti. Yai ta mai dapa. Yai ta mai dapa. Eka mana itno. Mai mak a vol. Mai mak a paya vol. Ja, mai mak a paya vol. Net a kleine beetje kost. Dan. Daarmee ik pistik na gebot is. Dan koffie pinapata pot. En na pota. Mai mak a vol. Ik ite bayan. Aan het dag na. Toe dat aan het leven. Ik had 10 knikken boter. Ik pinapata pot. Wanneer ik het damet. Wanneer ik oefen het. Mensen dan mij te. Mensen die aan mij. Mij kort in de maag.
Te ka fit no na. Tota fame te ak no fit no. Te at no tak no. Ja ten me at. Rukom. Ruta mente te mai. Ruko te mente te mai. De fame te tama mai. My mak a fit. Ek het taka it. Daarom e vier wat te doen my lewe. A mente tane my teni. My ma tane my teni. My ma ite my katane my te. My mak a fona net pikke kos. Ek kan ja. Moet takke ja. Ja ite my pikke kos takke. Mente tane my te. Ek a fit. Mente tane my te. Ek a mooi. Mente te my etas. A mente te my ek moet peta it. Mente te my ek moet peta it. Ek ipita. Ja te my lewe. Ek dan in ikot aan my lewe. Ja nou. Daarom even wat Bybel aan kan aan my lewe. Net Bybel aan my te, niemand anders. Net Bybel aan my te. Of my eie paata aan my te. Te my ek a Bybel het. Ek a lied om my. Ek a paata. Paata. Wat ek me maak my lewe. Te paata aan my. Ek dan liak. Ek liak dak oor my tot aan my paat. Ek liak dak oor Bybel. No Bybel opmaak, daar leer ek om. Ja. Daarom ek ite in het kuta, ek noa ate. Ek nek kwalitein. Ek my hart baie mooi. Ja, my dat doen. Oké. Baie dankie Amma. Ja, kan je matian. Doen het. Oké. Bye bye. Opet amatam na. Opet amatam. Ja, baie mooi bly opet amatam. Familie pet altyd dam. Oké, bye.